No? May sapot oh. Habang naglalakad kaming papunta sa fishing spot namin, oh. Ito, sapot. Doon, binaba niya, men. Yan. Maya muna yung ano, yung isda na yan. Hanapin muna natin to, men. Nagpapahanap eh. Ayun, ayun pala. Oh, yan yung mga sapot niya. Tananan, tananan. Tananan, ang laki. Laki oh. Laki men. Saan yung bangka natin? Yan yung bangka namin oh. Ito yung gagamba namin oh. Oh. Galamay, galamay. Yun. Iwan ka muna namin, boy, ah. Hindi ikaw yung sadya namin eh. Hindi ikaw eh. Bye-bye.